4 grudnia każdy wie, co to za fajer na Śląsku. Barborka. Z tej przyleżytości mam do was dzisiaj 3 słowa związane z górnictwem po śląsku. Pierwsze słówko no to oczywiście Świętą Barbara. Do miana śląskiego banam też wam przedstawią jeszcze insze wersje tego miana śląskiego, które są używane bez maś w tajli Łopolski albo w innych tajlach Śląska, czyli mamy Świętą Barbara, Świętą Berbla i Świętą Barbora. Północ, południe, wschód, zachód inaczej ją dają. Dalej. Gruba, czyli kopalnia. Je powiedzieć gruba? No oczywiście to nie przymiotnik określający jakąś personę rodzaju żeńskiego. No to jest rzeczownik, czyli plac, no, czyli kopalnia. Gruba, ale możemy powiedzieć też szachta. Od niemieckiego słowa schacht. No i ostatnie słówko na dzisiaj, czyli kto wykonuje ten zawód. Oczywiście i że górnicy, a górniki to po śląsku żadne górniki, no grubiołży. A jeszcze inaczej je powiedzieć Hajer, Bergman albo Bergman, choby po niemiecku. Mam nadzieję, i że wam się to podobało, to moje sam zestawienie tych słówek z kulisz tego fajeru. Wszystkim Bergmanom życzę, wszystkim grubiołżom z kulisz jej święta, tela wyjazdów, co zjazdów, no i co by wam se dycki w tej robocie powodziło, no i najważniejsze, no tak w tym przysłowiu, co by było jak bezpiecznie. Nie liczą se pieniądze, nie liczą se jakieś tam dni wolne i że idzie fajerować, liczy se to i że żeście są cali. Wiadomo, w tych czasach inkszą technologią, no ale grube dalej istnieją i ktoś ten zawód musi, ten fach tak richtig musi wykonywać. I to właśnie zawdzięczamy wam. Bez toż miejcie se, jak to gadają u nas w Opolskim i do zaś.